Bona tete na bona yeye musangu mbe na binyo. O bosobwa Yehova bon bunya bande dia bolino biso. Malasi siana mo sona ponda na langa la mwenge mwa Davido na mtoba mwemba mlonde lombi. Ndena dima langa mo esele biso dilonge awa senye se sombise nomba mwaba ukalata sunya mienge. Awa senye se sombise okasaki ngango mule emate mubonsane amoy wa pelongo amoy wa pelongo amoy wa pelongo disombise mwane dapoy nyante dinandolo pungu unanjo hebwa neboy waseben musango waseben musango waseben musango. Masoma mabena wa Yehova lubala lunge o nyola bon bunya abe ya biso yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa David dom na mtoba mwemba lombi oteneti la bena. Yehova atemba oboso ponda yese. Kana atemno odiala mla mum na sima ponga. Amen. Muna tete na muna yeye. Mun mwenge. Muma lelende biso. Bwambo peti. Bwe na Yehova. Mulonge ngosomona. Yehova atemmo oboso. Ponda yese. Amende batana imodi ala ola momo. Onyolanika asima ponga. Muna tete muna yeye. Ekwadi yende ya juki ala loba. Papa loba e obi polo bese. Nde tonanika bato jita bena noba wele kwala na e obi polo bese. Bebo sadi. Ba madu be na tena osu na papa loba e babo bebe. Nde abandolo. Onyola mudube di papa loba atitibu kate bebe. Onyola mudube di. Dube lao di maleye mona. Papa loba e o tete na au. Papa loba e o tete na au. Nika papa loba eno o tete na au. Monde e sangwa midio na bibi. Mo papa loba. Nde ama tese midio mababe na babodimo epolo o tete na au. Nya ingena muna loba ena awele okwala na asima ponga. Asima ponga ebanja Yehova e owa. Awa nya ndolo. Obina papa loba ewa bebe. Obodimo papa loba epolo mlema mongoye. Wenaso uwele kwala na usima ponga e. Oh, beteme dibe baba dibe yokipo ye biso. Ndedi titi na di kusalo kome ya tongi na. Bebe teme dibe na mo bepo inde unika biso. Lokome ya nanginya suba mawande na Yehova. De pete ke di bodimo epolo o milema masu. Di wele kwala ubon bunya wenge na minya mima ye. Na
Yehova loba e o tetenam onyola nika na nsima ponga. Kwala nika o timsele nika ngedi pongedi ba tona tena ibu ya ngedi nde tobuka ibu ya ngedi Yehova e o tetenam onyola nika na nsima ponga. Anamseyala o dinala Yesu Kristo. Amen. Yehova na bina we owu maese na bipena we mba omulema. Osipoto na tetenam onyolanika na simende ponga. Tomo asingedi apolende mba o eyobo. To apulande semamba omulema mwam. Sikime bojabongo o motamnya teten nde na simende ponga. Eselena din pusele di belam. Umbale nyese din pusele tete di belam bowedi. Din pusele di be la motabeboa. Di be la nuyenan bolone nyandolo mo. Tete di be o nyola ndambia te. De tobo nyola mwemba mongo. Aniki bene janda ulungele kombwasu. Wete bisote ten disima ponga. Awa Yehova wetemba uteten na simende ponga. Ndena bina wemba uteten odi janda na puselena na sima ponga. Namse yalango Kristo Yesu. Amen.